toute petite quantité de liquide. À peine 20 cm3. C'est l'équivalent de 2 cuillères à soupe. Juste assez pour que ça glisse bien. Alors on imagine tout de suite que si ce volume se met à augmenter, la pression sur le cœur va vite devenir un gros problème. Du coup, pour poser le diagnostic, c'est un peu un jeu de pistes pour les médecins. Ils doivent rassembler plusieurs indices, des signaux cliniques aux examens plus techniques, pour être sûrs de leur coup et reconstituer le puzzle. En général, le point de départ, c'est ce qu'on appelle la triade